Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, los yog ib tsoom niam tsoom txiv. Ntawm no ces yog cov nkauj Hmoob toj siab nyob rau tej siab na, tsis muaj naj kaus ntxhua khaub ncaws ces ev tej niag khib, rab khib ntawm no na, ntim tej niag hnab tsaj ces tuaj ntxhua khaub ncaws ntawm no xwb na, vim rau qhov tias nyob deb deb dej na, tsis muaj dej nyob ze, nyob deb deb dej ces lawv tseg ntau ntau ces tuaj ntxhua ib zaug ces ntau ntau li no, ev tej niag hnab tsaj tuaj ntxhua ho ev rab khib ntawm no na, muab ntim rau hnab tsaj ces muab khib no ces ev tuaj ntxhua xwb na. Qhov no nws nyob rau ntawm kwj ha, rau kwj ha na, ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, peb nyob rau sab teb chaws Nplog no ces yeej txom txom nyem. Yus txom txom nyem, cov muaj nyiaj ces luag kuj muaj nyiaj ua dej, tab sis yus txom txom nyem ces tuaj ntxhua nyob rau tom kwj ha xwb na. Nyob kwj ha yoo los nkaus tej li pem roob toj siab xwb, es yuav tuaj ntxhua dej zoo li no xwb na. Yeej tuaj ntxhua nyob rau tom hav dej teem kiav li no xwb ces tuaj ntxhua. Es dej no nws ntws puag pem qab xyuas los na, nws ntws puag pem qab xyuas los, ces toj siab ces txom txom nyem, es yus no yus tsis muaj nyiaj yuav mus ua dej ces yeej yog tos dej tham mas xaj haus thiab da xwb na. Yuav tuaj haus los yog tuaj kwv es kuv luav tej tuaj cug mas es mus ua noj ua haus, mus coj mus rhaub haus xwb na. Ho ntxhua khaub ncaws ces yeej yog no ev tej niag khib, ev tsheej niag khib tsheej hnab tsaj tuaj ntxhua na. Tsaus ntuj zus ces niam ev kua luas dwb daws ho tuaj dwb daws tuaj da dej ntawm tus hav dej no xwb. Ho kaj ntug plaws ces yeej ev kua luas tuaj ev dej mus ua noj ua haus lawm xwb na. Peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias peb lub neej nyob rau toj siab ces peb kev haus dej ces peb yog tuaj tos nyob rau tom kwj ha no, ces tuaj ntxhua khaub ncaws los ntxhua no, tuaj cug haus los tuaj cug ntawm no coj mus haus, ua zaub ua mov noj xwb na. Txawm ua li lub neej qub thaud es no ev raj los ev kua luas los tuaj kwv xwb. Peb lub neej nyob rau toj siab ces peb yeej txawm siv dej me phaub txaj npuv los pog lug no xwb. Ntawm no ces nws yog cov tawv tshawb na, vim rau qhov tias los nag hlob hlob ces dej muab kuav lawm na yom, ces yog li ntawd ces thiaj li tuaj txiav tus kav tsawb no tso rau ua ntej tso, tso rau ua ntej tso es nim no mam li mus txiav tau xyoob, cov xyoob loj loj na, yog txiav cov xyoob loj loj es muab phua ua ob sab ces nws thiaj li nim no loj na yom. Ces tsis tau mus txiav xyoob, xyoob ces nyob deb deb ntawm no ces tsis muaj xyoob loj na. Yuav tau mus txiav nyob deb deb rau puag yav pem pob tsuas pem mas thiaj muaj xyoob loj, ces thiaj muab daim tawv tsawb thiab dej muab ib ya tshoob ces tshuav li ib ya tus tsis txiav pem ces tsis txaus ces thiaj muab tsawb kev coj los ua ciav. Es tsheej niag pawg tsheej hnab tsaj hauv lub hnab hauv tseem tshuav ib qab hnab no, ib qab hnab khaub ncaws pem no twb ntxhua tau ib niag pawg lawm hauv pem no ces yeej tseem tshuav peb lub neej. Laj siab tshaj plaws li na ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Laj laj siab thiab txias txias kawg nkaus na, tus dej ntawm no lub caij sov sov mas da laj siab tshaj. Tus ntoo ntawm no ces nag los loj loj ces Nyob zoo, ces ntawm no ces yog ntawm teem qhov ciav na. Tus dej no ces qhov no no ces yog uas nyiam pas dej ntshiab tshaj plaws li na, ces muab teem rau tus ciav dej nram no ces tuaj kom txog na. Ces neeg nyob tau toj siab txom nyem ces tsis yeej tseem ua li no xwb. Thaum ntej ces muaj ob yav tab sis mas los nag hlob hlob ces nag muab tshoob mus na, tej muab tshoob mus ces tshuav li ib yav no xwb. Ces thiaj muab daim tawv txhob no coj los pav rau ces ua ntej xua qhov. Ces thaum twg hais tias tau mus pem roob no los tseem pob tsuas mam mus txiav xyoob coj los ua ciav teem rau. Nyob toj siab ces deb deb ces yuav tau kom tau tshaj plaws no ces mam tuaj ntxhua xwb na ib tsoom phooj ywg na. Ib yam tias deb deb ces ib nyuag thoob ib ob daim ces tsis xoom tuaj ntxhua yom, tab sis mas ua liaj ua teb khwv noj khwv haus ces sawv ntxov ces ua tshais noj tsuag tsuag tag ces twb mus ua liaj ua teb lawm, tsaus ntuj los txog ces tsis tuaj tsis khiav tuaj da dej thiab, kwv dej mus ua noj ua haus hmo ntawd thiab sawv ntxov ntawd ces mus teb lawm ces thaum twg tau ntau ntau no ces mam tuaj ntxhua ib zaug xwb na. Ces lub neej txom nyem nyob rau toj siab ces tsis khwv kawg nkaus li, khwv kawg nkaus li na ib tsoom phooj ywg. Ces yog li ntawd nej ho sam saib no los lwm zaus daim txuas ntxiv kuv mam li thaij xa los rau nej saib, tso rau nej sawv daws saib dua na. Ntawm no ces nws ua ib txoj hmab uas tawg ib co paj zoo zoo nkauj li no thiab.